Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. Kunwi, kunemti d-isellen si mkul amkan, azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-nwen Cwiṭ cwiṭ i wuṭṭun wis sin. Am yal tikkelt, d tadwilt isefra, d tadwilt uẓawan, d tadwilt ideg nesqerdic akka cwiṭ n wawal tikwal yid-wen, kunwi, kunemti akk i d aɣ-d-isellen di tallit-agi. Tadwilt Cwiṭ cwiṭ d isefra yellan yakan d tizlatin neɣ d isefra uran wiyaḍ nniḍen, ama d iqdimen-agi, d iqburen irkelli, d imeqqranen n tmedyazt taqbaylit, d icnayen n ccna n teqbaylit, neɣ d wiyaḍ akkit, ad sen-nruḥ yiwet yiwet di tedwilt Cwiṭ cwiṭ. Mebla leɛḍil, nruḥ ɣer isefra i d awen-d-nḥawec i tedwilt-agi, d-ilim yid-neɣ i wakken ad aɣ-d-teslem s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal yal tikkelt ɣer tedwilt-agi i wakken ad awen-d-nfek imeslayen n teqbaylit icebḥen, melliḥen, igerrzen, ibaḥen. Ur ssebɛadet ara ihi, qqimet yid-neɣ. Ad nruḥ kan yiwet yiwet, ad d-nuɣal ɣer isefra. Amenzu, asefru n Meɛṭub Lwennas, Ay ttṣeggix wul-iw. Ay ttṣeggix wul-iw, ad d-nesmekti d tizlit i tessnem akk n Lwennas Meɛṭub, i yecna s netta s timmad-is, dɣa ẓriɣ tḥemmlem aṭas Lwennas Meɛṭub, ɣef waya i d awen-d-iwiɣ asefru-agi, yili di lmend-nwen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥeḍ yettawi deg iḍrisen. Terriḍ-iyi am umeslub, aql-i ttɛiceɣ gar-asen. Wiyak, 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 wiyak. gar yemcac. Teqqareḍ i medden d aɣrum, teẓriḍ d ṛṛay-is ulac. Tekkiḍ tḥemmleḍ lɛum, tḥerrmeḍ-iyi nnum, tezziḍ-iyi-d deg nnɛac. Wiyak ay ul-iw d ddnub tḍelmeḍ, d nekk i ixuṣṣen. Tilufa kečč ur d leɛyub ɣur medden, d nekk i ixuṣṣen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥuf yettawi deg iɣrisen. Terriḍ-iyi am umeslub aql-i ttɛiceɣ gar-asen. Wiyak, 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 wiyak. Deg ṛṛay-ik diri-k, ɣas udem-iw yettbin fell-as. Terriḍ tasa ɣer tergit, ṛwiɣ nnehtat kul ass. Nekk i yeṣfan am zzit, xfifeɣ ẓẓay ɣef tiqqit, seḥfaḍ-iyi tikerkas. Wiyak ay ul-iw d ddnub tḍelmeḍ, d nekk i ixellṣen. Tilufa kečč ur d leɛyub ɣur medden, d nekk i ixuṣṣen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥuf yettawi deg iɣrisen. Terriḍ-iyi am umeslub aql-i ttɛiceɣ gar-asen. Wiyak, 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 Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, tezzuɣur-d deg wasif. Imawlan-iw seg-i ɛyan, ɛyiɣ deg iman-iw kif kif. Seg wasmi lliɣ d ameẓyan, tezzuɣur-d seg wasif. Imawlan-iw seg-i ɛyan, ɛyiɣ deg iman-iw kif kif. S ddnub i terriḍ ṭṭlam, tesseqseḍ-iyi idurar, teččeḍ-iyi bessif. Wiyak ay ul-iw d ddnub tḍelmeḍ, d nekk i ixellṣen. Tilufa kečč ur d leɛyub ɣur medden, d nekk i ixuṣṣen. Ṛṛay-ik seg-i yessuḥuf yettawi deg iɣrisen. Terriḍ-iyi am umeslub aql-i ttɛiceɣ gar-asen. Wiyak, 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 wiyak. Ay ul-iw d ddnub. Ay yettseggix wul-iw, ay ijeffel ɣef win i t-yeǧǧan. D wagi i d zzher-iw ad ǧǧleɣ ur d-iwwiḍ lawan. A gma ur k-ttayseɣ, xas zewǧeɣ, ad k-id-ttaddren wuḍan, muḥal ad t-ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ di sin i ɣ-cerḍen wussan. Ay yettseggix wul-iw ɣef win i t-yeǧǧan, d wagi i d zzher-iw ad ǧǧleɣ ur d-iwwiḍ lawan. A gma ur k-ttayseɣ, xas zewǧeɣ, ad k-id-ttaddren wuḍan, muḥal ad t-ḥemmleɣ akken i k-ḥemmleɣ di sin i ɣ-cerḍen wussan. Udem-ik muḥal a gma ad yesfeḍ, xas zzman-agi ad yi-irkeḍ, ḥṣu ur d-ttaddreɣ wayeḍ siwa s tmara. Ɣas gar wallen-iw ass-a tɣabeḍ, deg wul-iw mazal-ik teddreḍ, ayen yakk i d ay-d-txelfeḍ ur s-zmireɣ ara. Yid-k i zzhu, ass-a ttru, allen-iw ur neḥtament ara. Akka ara ttraǧuɣ melmi ara nernu ad nemyeks lweḥc uzekka. Udem-ik muḥal a gma ad yesfeḍ, ɣas zzman-agi ad iyi-irkeḍ, ḥṣu ur d-ttaddreɣ wayeḍ siwa s tmara. Ɣas gar wallen-iw ass-a tɣabeḍ, deg wul-iw mazal-ik teddreḍ, ayen yakk i d iyi-d-txelfeḍ ur s-zmireɣ ara. Yis-k i zehhuɣ, ass-a ttruɣ, allen-iw ur neḥtament ara. Akka ara ttraǧuɣ melmi ara nernu ad nemyeks lweḥc uzekka. Ṭṭsen waman akked yesɣaren, ggummant ad medlent wallen. Yir ussan i yi-d-immalen ur sen-zmireɣ ara. Tasa-w tebḍa yakk d icriḥen, la nefqent seg-s lemḥayen, ulac tin di tt-izeglen, ad tneggi tekfa. Ad sɛeddint leɛyud, ul-iw yeffud, ṣṣber fell-i ur d-isteqsa. A Rebbi lmeɛbud, rnu-d ṛṛɛud d wayen iɣelben aya. Ṭṭsen waman akked yesɣaren, ggummant ad medlent wallen. Ay ussan i yi-d-immalen ur sen-zmireɣ ara. Tasa-w tebḍa yakk d icriḥen, la nefqent seg-s lemḥayen, ulac tin i di tt-izeglen, la tneggi tekfa. Ad sɛeddint leɛyud, ul-iw yeffud, ṣṣber fell-i ur d-isteqsa. A Rebbi lmeɛbud, rnu-d ṛṛɛud d wayen iɣelben aya. Tiɣri n taǧǧalt, Meɛtub Lwennas. Azekka zik ad kkreɣ, tawwurt gar-d nnesreɣ, wissen ma ad qqleɣ ad tt-deggreɣ, d taqbaylit i d-yessawlen. Ul-iw akk ad t-ssirdeɣ, s tissas ara t-ssdeɣ, s yiseɣ ara refdeɣ, taqbaylit i d-yessawlen. Taqbaylit d abrid n tlelli, a win ur negzi yegzu. Xas yessawen aḍar ɣef yali, d idmim neɣ d ussu. Af Tubiret d Bgayet lɛali, d Tizi Wezzu. Ula d nekk zik ad kkreɣ, abrid yid-k ad t-neǧreɣ, tiɣri n tlelli ad tt-id-greɣ, taqbaylit i d-yessawlen. Tegdi nezwi-tt ma teksan, yan ṣṣuf s lmut ma tusa-d, tagnawt s wurfan tessa-d, taqbaylit i d-yessawlen. Taqbaylit d abrid n tlelli, a wid ur negzi igzum. Xas yessawen aḍar ad yali, d idmim neɣ d uzzum. Ɣef Tubiret d Bgayet lɛali, d Tizi Wezzu. Ur ken-nettaǧǧa di sin, gar-aneɣ ur d-yusi, ikcem tismin ur nessin, taqbaylit i d-yessawlen. Tilelli-nneɣ ad tt-id-nawi, ass n tugdut ad tt-id-nessiwi, ccehwa d umur tenwi, taqbaylit i d-yessawlen. Taqbaylit d abrid n tlelli, a win ur negzi igzum. Xas yessawen aḍar ad yali, d idmim neɣ d uzzum. Ɣef Tubiret d Bgayet lɛali, d Tizi Wezzu. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri. A ṭṭir uɛwij uqamum, di tegnawt xas ɛum, tarusi-inek deg weshal. Sellem-iyi ɣef leḥbab nennum, yettḥibbin ṛṛum, kul yiwen anida yeqqel. Atan neggra-d deg yir lqum, iɛecqen aɣrum, at lḥemmeẓ d ifelfel. Ay ul-iw, berka tteḥlil, ɣef lerẓaq teẓriḍ d Ṛebbi i ten-id-yettaken. Lḥebb di tɣezza n ttil, yewwa di yebrir, ččan-t widak yuklalen. Ma d nekk la megreɣ mejjir, i d-yefka wenyir, d qessam i iɣelṭen. Taḍsa deg wul-iw ẓẓayet, cbiɣ lmeyyet, imi tagnit tbeddel. Zzhu sɛeddaɣ d lfayet, gar Sṭif d Bgayet, rtaḥeɣ di tmurt ubehdel. Tura ggriɣ-d gar ccmayet, ṛwiɣ lemrayet, d ameɣbun ɛaceɣ s ddel. Ad d-nesmekti wigi d isefra n Si Muḥ Umḥend, si tikkelt ar tayeḍ, nettawi-d ayen yenna Si Muḥ Umḥend, imi mačči d yiwen, mačči d sin isefra i yenna deg wawal-is, Mass Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Xas ulamma aṭas i ten-issnen, ilaq si tikkelt ar tayeḍ ad asen-d-nɛawed i wakken ad d-nemmekti isefra-agi, imeslayen-agi icebḥen, i yettekksen zzɛef, i d-yettarran tikwal asirem, d ayen yettidir umdan di tudert-is n yal ass, imi tudert n Si Muḥ Umḥend, yiwwas ad d-nuɣal akka ɣur-s, ad tt-id-nawi s telqay. Ay imeɣban yennumen, innumen ṣṣber d tugdi, tetten deg ufus n medden, ayen i d-ḥellan s tidi. Ay imeɣban yennumen, innumen ṣṣber d tugdi, tetten deg ufus n medden, ayen i d-ḥellan s tidi. Tidi tenǧer-d iwaḍmen, yeṭṭef-iten ufus aneggar. afus-nni i ten-yernan d igujilen s ičumar. Afus-nni i ten-yernan d igujilen s ičumar. Ay igujil deg yiles, a tegmat isamaren, d-yusan ar d tnillas, s usemmiḍ kan iḥulfan. Ay igujil deg yiles, a tegmat isamaren, d-yusan ar d tnillas, s usemmiḍ kan iḥulfan. Ṛṛay mačči d ayla-nsen, ayagi d ayla umeksa. Nutni d acu ttalasen, siwa leḥcic ma yella. Nutni d acu ttalasen, siwa leḥcic ma yella. Igellil igellilen, d wenfi taḍsa tides, tettmer ɣer wanda ttɛelfen, widak yesqaḍen amur-is. Igellil igellilen, d wenfi taḍsa tides, tettmer ɣer wanda ttɛelfen, widak yesqaḍen amur-is. Agujil igujilen, d wi ttuten ar yiles. Tiyita-nni t-issawḍen, ar tidderɣelt ur tekkes. Tiyita-nni t-issawḍen, ar tidderɣelt ur tekkes. Karim Abedjaoui, né le 2 mars 1963. Karim Tizouyar de son vrai nom, né le 2 mars 1963 à Sidi Mohamed, Alger, originaire de Cap Sigli, village Tizouyar, et a grandi à Tala Tazert, village situé à 8 kilomètres de Leksar, wilaya de Béjaïa. À l'âge de 7 ans, il jouait quelques notes et chantonnait des chansons à l'époque au collège, il participait aux fêtes scolaires avec sa guitare. À 13 ans, Karim participait à toutes les activités artistiques. D'ailleurs, à cet âge-là, Karim maîtrisait bien sa mandoline et était déjà invité à toutes les fêtes, mariages, baptêmes, etc., etc. À 21 ans, Karim arrivait à Paris où il faisait des connaissances avec de nombreux artistes comme Amidouche, que Dieu ait son âme, Mehdi Mezegrane, Sofiane, Agrav et beaucoup d'autres chanteurs. Début 1985, Karim chantait avec le groupe Agrav, où avait composé une chanson immortelle, Ul-iw yedduqus. 2 ans après, il se mettait en solo pour faire des albums, qui avaient fait un succès, Aya Guitare 1987, Atsan Tru, La voilà partie, 1989, Wadi Wadi, Tout seul, Sousta, Zen, 2002, Ma nettraǧu, Quand on attend, 2004 et prochainement des albums nouveaux qui vont toujours séduire son public et ses fans. Afud igerrzen i Mass Karim Tizouyar et n'oubliez pas d'abonner à notre chaîne YouTube et page Facebook qui porte le même nom, Ar Radio Tazouri. Tselled ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. D aḥric wis sin, mazal-aɣ nettkemmil yid-wen tadwilt cwiṭ cwiṭ ar Radyu Taẓuri, page Facebook akked la chaîne YouTube. Nesla-d yakan i usmekti n Mass Karim Abǧawi neɣ Karim Tizuyar, syin akkin nuɣal-d ɣer teslit n Ideflawen, Agraw Ideflawen, tazlit Igujilen. Isefra n wass-agi, akka tettwalim, d isefra amzun akken iruḥen ɣef nndama, ɣef lɣerba, ɣef wid iǧǧan wiyaḍ, ama d wid i ɣ-yeǧǧan s ubrid neɣ s wayeḍ, d asḥissef irkelli i f i d-newwi isefra n wass-agi, ama d wid n Si Muḥ Umḥend, ama d Meɛtub Lwennas, ad fell-asen akk yeɛfu Rebbi. Ma d tura, ad nruḥ ɣer wayeḍ nniḍen s wazal-is ula d netta, ad d-nawi yiwen usefru-ines. Qqimet-d kan yid-neɣ, ad teẓrem d acu usefru ara d-nawi ass-agi. Tasa igezmen s lmus, ula d wagi d asḥissef nniḍen s wazal-is ula d netta, axaṭer tudert mebla asḥissef tikwal amzun akken zemreɣ ad iniɣ ur tesɛu ara lbenna, xas ulamma diri-t usḥissef, d acu, limer ulac asḥissef, limer ulac, ur nettemlummu ara gar-aneɣ, ur nesḥissif ara, ur nettemyuzzam ara, ayagi ahat ur yettaǧǧa ara imdanen ad ḥefḍen seg wayen akk yemxallafen i d aɣ-d-iḍerrun. Ɣef waya dɣa, tikwal tudert teddu s yimdanen yesɛan akk ayagi deg yiman-nsen, s leɣlaḍat-agi akkit ur ilaq ara ad nettarra kan llum ɣef tudert, imi aṭas n temsal i ilaqen ad ilint, nettwali-tent ur laqent ara di tudert. Tselleḍ-d ar Radyu Taẓuri. D aẓawan, d ccna, neɣ d ayen nniḍen, cwiṭ cwiṭ akk seg-sen. A tasa igezmen s lmus, iceṭṭeb-itt win tettḥibbi, am ujenwi deg lkermus, ay gezzem deg-s ur yeḥfi. Ṛṛay-iw tefkiḍ afus, tessufɣeḍ-iyi d lmenfi. Cedhaɣ llebsa ubernus, d tejmaɛt deg-m ttɣimi. Yeqber wul-iw si nnhati, yeččur, yebɣa ad d-yessenɣes. Ɛyiɣ di tikli weḥd-i, ur sɛiɣ ḥedd d amwanes. Ay aḍu, tegliḍ yis-i, texlfeḍ-iyi-d arqiqes. Cedhaɣ lḥara n jeddi d wid yellan daxel-ines. Ay iẓri-w yesriddimen am lehwa di febrari, neɣ asif i d-iḥemmlen la iḥemmeq yeɛjel tikli. Ɣliɣ deg irebbawen-nwen, aṣellaḥ deg At Ɛisi, ilit fell-i d imwansen, ma ɣliɣ ad d-tazzlem ɣur-i. Akka wagi d tizlit n Crif Ḥamani, d aḍris n tezlit-agi dɣa, a tasa igezmen s lmus, iceṭṭeb-itt win tettḥibbi, am ujenwi deg lkermus, igezzem deg-s ur yeḥfi, ṛṛay-iw tefkiḍ afus. D tizlit icebḥen aṭas, i icennun ɣef yiɣriben, yewwi akka zzhu, yewwi waḍu nniḍen, ḍefren abrid nniḍen. Deg waṭas n tikkal, mačči d aḍu yessufuɣen, mačči d aḍu yessufuɣen, imi yettawi ɣer ubrid-nni, akken tebɣuḍ tufiḍ tuffɣa, di yal tikkelt ad tafeḍ aɣbel ara k-id-yerren ɣer deffir wansi akken tekkiḍ, wansi akken truḥeḍ. Ur ttruḥut ara, mazal-aɣ yid-wen, nettkemmil ɣer taggara. Seg wasmi kem-ssneɣ, uɣaleɣ stufaɣ, lweqt-iw ḍeggɛeɣ, leḥsab diɣ yeɣleḍ. Seg wasmi kem-ḥemmleɣ, anda bɣuɣ ruḥeɣ, ayen bɣuɣ xedmeɣ, leḥsab diɣ yecceḍ. Anda ken lewqat gin ad temlili, anda kem a tafat, anda kem a tayri, anda ken lewqat gin ad temlili, anda kem a tafat, anda kem a tayri. Cnu-d am d-cnuɣ, ini-d ad aruɣ, ttru-d ad ssefruɣ i tecbeḥ temẓi. Ttru-d am d-ttruɣ, ini-d ad aruɣ, ini-d ad ssefruɣ i tecbeḥ temẓi. Seg wasmi kem-ssneɣ, uɣaleɣ stufaɣ, lweqt-iw ḍeggɛeɣ, leḥsab diɣ yeɣleḍ. Seg wasmi kem-ḥemmleɣ, anda bɣuɣ ruḥeɣ, ayen bɣuɣ xedmeɣ, leḥsab diɣ yecceḍ. Anda ken ay ussan wid-nni nesɛedda, nekk ttuɣ aṭṭan, ḥliɣ i lebda. Anda ken ay ussan wid-nni nesɛedda, asmi ttuɣ aṭṭan, ḥliɣ i lebda. Yis-m ay ttwaliɣ, yis-m ay ttiliɣ, yis-m ay ttɛiciɣ, ur d-tegriḍ ara. Ass-n sɛiɣ allen, ččureɣ d asirem, tudert zeddigen, teffeɣ-iyi-d ccbaḥa. Seg wasmi kem-ssneɣ, uɣaleɣ stufaɣ, lweqt-iw ḍeggɛeɣ, leḥsab diɣ yeɣleḍ. Seg wasmi kem-ḥemmleɣ, anda bɣuɣ ruḥeɣ, ayen bɣuɣ xedmeɣ, leḥsab diɣ yecceḍ. Seg wasmi kem-ssneɣ, uɣaleɣ stufaɣ, lweqt-iw ḍeggɛeɣ, leḥsab diɣ yeɣleḍ. Seg wasmi kem-ḥemmleɣ, anda bɣuɣ ruḥeɣ, ayen bɣuɣ xedmeɣ, leḥsab diɣ yecceḍ. Xas stufaɣ, xas ḍaɛeɣ, tessakiḍ-d deg-i asirem. Lewqat-nni yid-m sɛeddaɣ, ur umineɣ ad ten-id-ttmektayeɣ, ar ass-a werǧin d-uɣalen. Tizlit-agi i kemm imi tt-zzuzneɣ, yis-m i tt-xedmeɣ. Lebda akka ara qqimeɣ, ḥemmleɣ-kem. S wakka i d-nessaweḍ ɣer taggara n tedwilt n wass-agi. Nessaram tesɛeddam ihi yid-neɣ lewqat igerrzen, tellam-d yid-neɣ, llant-d tedwilin ilmend-nwen, akka i wakken ad nesɛeddi lewqat-agi akk i d ad nesɛedda, ur tettut ara ad tabunim la chaîne YouTube-agi, ma yella ɛeǧbent-ken tedwilin-agi d isefra i d-nettawi d tezlatin, d iḍrisen n tezlatin i d-nettarra akka di yal tikkelt ɣer tɣuri-nsen n tidet mebla aẓawan, d lmusiqa i d-tsellem yid-neɣ, d uẓawan i d-tsellem, d tizlatin n wid nniḍen, ad d-nesmekti akk cwiṭ cwiṭ, s wudem, neɣ s win yemxalafen, neɣ s wudem neɣ s wayeḍ i d-nesmektay akk icennayen-nneɣ, imedyazen-nneɣ. Ad nuɣal akk ar ɣur-sen, d imeẓyanen-agi, neɣ d ilmeẓyen, neɣ d wid meqqren, d iqburen n ccna n teqbaylit. Ad s-t-nruḥ akk yiwet yiwet i wakken ad t-id-nessaweḍ akk di tedwilin-agi ad d-nettheggi di yal uṭṭun, deg ad d-nettuɣal ar ɣur-wen srid ɣef snat-agi n ttawilat, srid ɣef sin-agi n ttawilat, surfet-iyi, ma d la chaîne YouTube, ar Radio Taẓuri, ART RADIO TAZURI. Ad d-nesmekti kan, yella l'espace gar-asen. Ad teǧǧem gar-asen le vide, teẓram dagi l'espace obligé di Facebook, deg, amek ad d-iniɣ, deg useṭṭay-agi n l'internet, ama d Facebook, ama d YouTube. Yella wanda tzemrem ad ɣ-d-tafem nniḍen sya ɣer zdat, d aya kan i nessaram ad nettemlili si lweqt ɣer wayeḍ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent akk, kenwi, kenwiti i d aɣ-d-yeslan i wass n wass-agi, nessaram ad nemlal di tegnatin nniḍen, ad ɣ-d-yessemlal Rebbi di teswiɛin n lxir. Sya ar imiren, ǧǧiɣ-awen talwit, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Ar timlilit, ma yebɣa Sidi Rebbi, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Qqimet di lehna. Tselleḍ ar Radyu Taẓuri.